Oota, ära mõne nii kõrgel, kus ta on? Ah, siin all. Fuck, ma oleks juba hüppanud peaga suur. Oh, ma sain tal püsti. Mul on püstoli tämmiga vähe, nii et... Patusega. Aga no. Lama. Kaks laamat kõrvuti vada fraktud. Mõlemad korraga sureksid. Lama on vees. Näe, laama on siin maja küll. Aa, see disk. Okei, seda võib. Mis sa mõtlesid, me läheme tantsima kuskile? Jah. Ausalt, jah. Läheme poli klaidi. Mis asja? Kaks laamat kõrvutu. Juba jälle. Ja laama. Ma ei oska hästi lasta. Jälle. Tee kotile. Mingi ei pane tähele siis, kui meil imin. Lama! Kas siis oli seal connection timeout? Nüüd ei freeze oli, siis läks tagasi. Ma olin juba ühes toas. Oh, lama! Lama! Jep. Ma näen laamat.